Hi Ma! Today we are not only celebrating your birthday, we are celebrating the incredible person you have become. Thank you for all the sacrifices you've made for always putting our family first. Hi Ma! Happy 60th birthday to you, our super mom. I just want to say nga thank you jud kayo sa tanang sacrifices nimo. Not just sa amo ang mga anak nimo but also to your friends, your siblings and tanan-tanan jud. Grabe jud kayo ka. Wala na jud ko lain maingon pa. Kundi grabe jud ka ka super mom. Tanan jud imong ginabuhat para sa amo. Hi Ma, happy birthday. Wish na ko sa mga good health, long life para makauban pa nimo imong duha ka apo o dugay. Thank you kaayo sa my god. Thank you kaayo ko tong panahon na na-admit ko tapos nanganak ko naadyo ka sa hospital wala ko nimo gibiyaan. Tung adlaw nga nanganak ko naa ka sa gawas operating room naghulat sa ako hantod makagawas ko. Hi Ate Mag, happy birthday. Wish na ko sa imuha more blessings sa imong family, in good health. Thank you sa tanan ate, financially sa ginahatag nimo sa mua. Love you, momwa, chup chup ate, I love you. Happy birthday Maggie. Tagaan ka pa sang mayong lawas nga makapupud pa sa akon sa Dr. Permi. Damo pa nga birthday nga mag-abot sa imo. Ikaw ang the best sister. Love you, Mag. Hello sis, happy birthday. I wish hugid lang sa imo nga hindi ka lang gid magsawa sa pagtabag sa amon. Kahibalo ka man kung ano ka namon ka palangga nga magulutod. Ginoo na lang nakahibalo sa imo nga mahatagan ka sang long life together with your family. Happy birthday and I love you so much. Finding my way back home. All the years it seem so long, like steering in the dark, coming by name. Si Mama actually, kanang grabe gina siya ka-strong a person. Dili nimo na makita siya nga mag-complain na, ay nalisdan ko, ning anak, kung kaya man lang niya, kayanon gina niya tanan-tanan, dili na siya magreklamo. So, grabe kaayo ka-helpful, magtabang gina sa iyang mga igsuon, sa iyang pamilya. And grabe gid kayo na siya ka-giver. Actually, ako ang mama kay very yaw-yawera jud kayo na siya. Dili na siya suko usahay pero kung magstorya siya mura jud siya suko. Pero mas ining ana na siya no kay grabe jud gyapon ang love namo siya like makita-an pud jud gyapon nimo sa other people. Kung unsa sila ka thankful kay mama nga mas kining ana good siya. Na jud siya compassionate heart jud ba towards people, not just sa amo but sa tanang tao nga kilala jud niya. Actually, si Mama, sukad gid sa una, no, si Mama Maggie is a very hard-working girl yun. And aside from that, aside sa grabe niya mag-persevere as bata pa lang, no? Kay tungod sa unang panahon, na-challenge gid nilang kinabuhi, gapamaligya gid sila mga kakanin ug sa pagyud diha, no, sa hospital. Here I am, here I stand, here I am. Usahay si Mama maldita na siya pero normal naman na siya as a mom na ang baba bumangana. Pero Mama, we love you jud kaayo. It's another day.
hantod naging businesswoman na siya, naningkamot gyapon siya og tabang sa iyang mga kaigsuonan. Ug mao gid ang ako ang pinakamabilib sa akong mama ang iyahang pagiging selfless. Kumbaga ginauna niya ang iyahang pamilya kaysa iyahang kaugalingon. And mao na ko ang one thing nga ganahan kay mama kay very resilient jud siya nga pagkatao. Usahay malimtan na niya iyang self kay ginauna jud niya ang ubang tao nga matabangan. Here I stand, here I am. This life and hope tomorrow. I am so lucky to be your son, and please continue to stay healthy. Keep your grateful heart and never forget how deeply you are loved and appreciated. Happy 68th birthday, Ma, and I love you so much. I would like to thank God for giving you to us and for taking care of us. Grabe jud. Ano ko laing maingon jud, basta mo lang to happy birthday, and I pray that God blesses you more and more birthdays to come. And always remember nga maskin usahay, maldita ko, but I love you so much, Ma, and magbawi pa ko sa imo ha, promise na ko na sunod. I love you so much. Thank you jud kaayo sa tanan-tanan mama, and thankful kay ko sa Ginoo nga gihatag ka sa amo ni Kukoy, ni Hana og ni Gab na maging mama namo. Thank you sa sacrifices ninyo ni Papa para maging comfortable among life. Thank you jud kaayo mama. I love you. Happy birthday, Magical Maggie! We love you! Happy birthday, Maggie! Sister Maggie! Wish you all the best. Stay beautiful and God bless always. Happy birthday, Tita Mags! We love you! You deserve everything in the world! Thank you for everything! Hello, Tita Max. Happy 60th birthday. Wishing you all the best. And hinaot, tagaan pa kagtas nga kinabuhi ug malipayon nga kinabuhi ni Lord. Enjoy your night! If we hold on tight, we'll keep going till we reach new heights, going further than we ever thought we could. We're on to something good. We won't let go. We'll keep pushing through the highs and lows, going further than we ever thought we could. We're on to something good. Always remember that God is always there. You know, sa atong family, daghan man gid kitag mga naagihan, we have difficult times, but still we remain as one. Kumbaga, God is always embracing us with His cord of love, hoping na we will continue to strive. Hantod sa hantod, hantod sa makaya nato. Let's continue to love each other more, and let's continue to grow our family bigger again. On behalf of our children and grandchildren, ami duwa na karon diha, I want to welcome all of you to this very special celebration. Today, we are here for one reason, to celebrate 60 beautiful years of a woman who is the heart of our home, my wife, Maggie. 60 years is more than a number. It is 60 years of laughter, answered prayers, of challenges overcome, and a love that never gave up. It is 60 years of Maggie being a loving wife. Thank you all for coming to honor her tonight. Your presence means a lot to her. Happy 60th birthday, my love. This event, this celebration is not only for me for the 60th birthday, but to my two sisters, Gemma and Marivic, and some of my friends. Nakabalo na mo tanan kung unsa man ang naagyan nila. So this celebration para gid sa ilang duha. And then sa akong anak po nga si Clea, so thankful kayo ko sa Ginoo kay gi-bless niya ko sa usa ka bana nga
very supportive po sa among family. So mauna, maski kapoy ko, di ko magreklamo. Dili matukib ang akong kalipay. Nag-attend kamo tanan sa akong 60th birthday. And nag-follow jud mo sa instruction nako nga wear black. So wala di ko kakita diri taong nga nag-wear o unsa nga color, no? So very good kaayo. So thank you kaayo nga no kamo jud ang akong gipili kay close man kag kamo sa akong heart. Thank you kaayo for coming.